O sea, lo que te da el orden es, tú vienes a nuestra cuenta como penúltimo, le das el testigo a Desmond, que va a hacer vuestra última vuelta y tú le das un chip a Víctor. Entonces Víctor te va a hacer la... Eso, luego allí... Exacto, exacto. Tú siempre tienes que dar el chip, siempre. ¿Cuándo va a llegar? Mientras tanto no. Entonces cuando lo vayas a pasar él es la persona que me va a recibir el testigo, entonces básicamente se debe flexionar bastante bien, si lo quieres dar con impulso y se lo pones aquí, se lo doy a ti y lo empujo a él. No lo hemos practicado. No mucho, Yo el año pasado la de reconocimiento la hice con las botas de los amigos. ¡Uy! Una puerta. Déjame hacer así. ¡Hostia! Entra la tierra. Ya se han dado la vuelta. Han quitado la tierra, qué guay. Hay posición. Rebufo. Ya estoy en un tren, Rebufo. I don't want to give it. So can I say
door. Won't give you my heart. No one lives there anymore. And we were lovers. Now we can't be friends. Fascination ends. Here we go again. Oh, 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 'cause it's cold outside. When you coming home? 'Cause it's hot inside. Isn't I in love? I'm not in love. I'm not in love. I'm not in love. I'm not in love. Could it be that time has taken its toll? Won't take you so far. I am in control. And we were lovers. Now we can't be friends. Fascination ends. Here we go again. Oh, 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 'cause it's cold outside. When you coming home? 'Cause it's hot inside. Isn't I in love? I'm not in love. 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 A mí me han echado amigos. I'm not in love. I'm not in love. I'm not in love. I'm not in love. We are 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 not in love. Making mama so proud, but your voice is too loud. We like to watch you laughing. Última vuelta. Eso ya está. Insects off plants. No time to think of consequences. Show yourself